nombre es Simón Merchán, tengo 29 años, soy oriundo de Las Núñez y soy compositor de músicas inéditas. Perdóname, morena linda, perdóname, perdóname, mi negra bella que sí te quiero. Perdóname, morena linda, perdóname, perdóname, mi negra bella que sí te quiero. Cuando yo te vi, oh linda mujer, con tu lindo ser de mujer tan fiel, yo me arrepentí de lo que pasó entre tú y yo, fue el desamor. Perdóname, morena linda, perdóname, perdóname, mi negra bella que sí te quiero. Hey, perdóname, morena linda, perdóname, perdóname, mi negra bella que sí te quiero. Bueno, yo comencé en la música y yo tenía como unos 8 años. Un amigo de Guayaquil ya venía y él cantaba con su guitarra y me inspiró, me llamó mucho la atención y desde ahí comencé a emprender también yo en la música. También no tenía mi guitarra, pero un amigo también me prestaba su guitarra y por ahí aprendiendo las notas. Y bueno, después con el tiempo fui aprendiendo poco a poco los ritmos, todo lo así escuchando al oído, con las radios. Perdóname, morena linda, perdóname, perdóname, mi negra bella que sí te quiero. A veces hay ciertas adversidades, dificultades que cuando recién comienza a emprender en el arte de la música. En lo mío fue que a mí me criticaban, pensaban que nunca iba a crecer, pero les enseñé a todas estas personas, las personas sobre todo iba a tener muchos niveles del aprendizaje que tuve. Me costó mucho también, poco a poco, y es lo que yo expongo a través de mi arte. Qué lindo día, qué hermosa mañana, lleno de recuerdos, junto a mi ventana, cuando me decías que tú me querías y la flor un día ya se marchitaba. Los días pasaban, ya de tu cariño ya me olvidaba. Los días pasaban, ya de tu cariño ya me olvidaba. Ya no queda nada, ya no queda nada de lo que vivimos entre tú y yo. Ya no queda nada, ya no queda nada de lo que vivimos entre tú y yo. Bueno, yo no tuve mucho apoyo, quería llegar a donde estaban los grandes programas, no tuve un apoyo, pero no me he rendido porque todavía sigo con ese entusiasmo de seguir avanzando. Me gustaría ir con mi música a otros países, salir. Bueno, no tengo el recurso necesario, pero poco a poco lo estoy logrando. Mucha gente por ahí me ven y bueno, aunque sea en palabras, me dicen que algún día sí voy a poder llegar donde yo quiero llegar. Aunque no todo es fácil, pero luchando y contra todo lo que se venga.
encanta el ritmo, el estilo del género musical como es la bomba. Y es una música afroecuatoriana, una música que se escucha en Esmeralda, es lo que a mí me ha inspirado de mi niñez hasta ahorita. Yo me siento feliz por mi talento cuando tengo varias presentaciones aquí, que tengo la apertura. La gente igualmente queda contento, felices con el arte que yo expongo a través de la música. Son personas que, aunque no me apoyan con un recurso necesario, pero por lo menos me alientan en palabras y eso me hace sentir muy, muy feliz. Cuando yo me vaya nunca te olvidaré. Eres mi país que siempre te recordaré. Cuando yo me vaya nunca te olvidaré. Eres mi país que siempre te recordaré. Mi Ecuador es lindo, mi Ecuador es bello. ¿Cómo no decirte que yo a ti te quiero? Mi Ecuador es lindo, mi Ecuador es bello. En donde yo vaya te llevo en mi recuerdo. Yo con mi guitarra voy cantando mi canción, esta linda música que me sale de inspiración. Yo con mi guitarra voy cantando mi canción, esta linda música que me sale del corazón. Ecuador